木村さんありがとうございました。以上をもちまして弊社がご用意いたしましたセッションは終了いたします。引き続きまして Q&A のコーナーに参ります。会場にご来場の皆様何かご質問があれば、ノエルのセッションから木村のセッションまで通じて、お受けたまわりいたします。会場の皆様よろしいですか。そうしましたら、ツイッターの方でですね、ご質問をいただいておりますので、そちらをちょっと、Q&A でご回答させていただきたいと思います。まず、1つ目ですが、ノエルさんの講演で説明された中で、REST API という言葉が出てきたんですが、この言葉の意味がわからないので、もう少し説明してほしいということです。Could you tell us a little bit more about REST API? The REST API? REST API. Yeah. So it's Okay. Yeah, until a version 7.5, you want to translate on the fly like before? Until version 7.5, we were providing web services. コンテンツサーバー 7.5 までは、ウェブサービスというものを提供して、私たちはそういったウェブサービスを提供していました。As you all know, web services are quite really great open API, but it's not mandatory to have on the client side a heavy development to be able to communicate with the server. So ウェブサービスは素晴らしい技術なんですけれども、実際に利用するには、非常に高いハードルと申しますが、大変技術を要するものでした。So then, to simplify, a new API has been emerged in the last few months, which is called the REST API, which simplified drastically the way to communicate with other applications. 数ヶ月前ですかね、REST API といわれる他のアプリケーションと通信するためのですね、より簡単にした技術が出てまいりました。So the REST API is in fact an HTTP API which provide four main things: the ability to create content, delete content, modify content, and list content. 4つほど REST API 機能がありまして、作成、それから更新、削除、それからリスト、一覧の取得といったものがあります。So then, from any HTTP protocol, you can just build a client that will be able to post a form or content through content server using one of these four API or four service. Let's call it this way. 一つの API を利用しまして、HTTP のプロトコルでそういった機能を実現できるということです。So then, on content server, we build on top of our web services a new API which provide the REST API and of course the four basic services. そこで製品上ではですね、ウェブサービスの一番上のレイヤーにですね、REST API を置いて、先ほどの4つの機能を利用できるようにしております。So the REST API works on top of any content type in content server. すべてのコンテンツタイプに対して操作できるということです。Asset type, yeah. You can access to your content, the content you created, but also the definition of the content, and of course the definition of the asset type. アセット定義やアセットのそのタイプにもアクセスできます。So on that way, you can now build an application which is completely independent from a content server. And for example, one of our SC built in the UK an application out of Excel, for example.
Excel が一つの例ですけれども、そういったものもですね、REST API を利用して取り込んだりということができます。Then from an Excel table, you can access to a list of content out of content server, load it in Excel, modify it in Excel, and save it back in content server. ですので、一旦取り出した Excel を修正とかですね、加工してまたコンテンツサーバー側に戻すということが可能となっております。And this just needs few scripts in the Excel tool. 簡単なスクリプトで、単純なスクリプトでそれが実現できるというのが REST API の良さです。